Kenapa? Di motor balap, porting kasar justru bikin mesin lebih bertenaga. Begini logikanya, saat udara bercampur dengan bahan bakar di karburator atau injektor, campuran itu masuk melalui porting menuju ruang bakar. Nah, kalau permukaan porting dibuat terlalu halus, tetesan bahan bakar yang menempel di dinding bisa kembali mengembun menjadi cairan. Akibatnya, campuran tidak merata, pembakaran tidak sempurna, dan tenaga mesin berkurang. Itulah kenapa mekanik motor balap sengaja bikin tekstur porting sedikit kasar. Permukaan ini menciptakan turbulensi kecil yang membantu bahan bakar tetap dalam bentuk kabut. Kabut bahan bakar lebih mudah terbakar, menghasilkan tenaga lebih padat, dan respon mesin jauh lebih agresif. Hasilnya, mesin lebih efisien, torsi naik, dan top speed lebih mudah diraih. Jadi, porting kasar bukan kerja asal-asalan, semua demi performa maksimal di lintasan.